Kangsai. Neli piso kemen lok nangdun thekthe, nangthan daklo. Neli kechokat pon rap ta kali, kanghu pon ta kali, ining chedok ta kali. Nelitum rongsopi sai do chesi kedam ni la-an le. Son kali tipo ho. Chingthan pame nai ho, chingki si nang vang ho. Nang ong ma lason thak ri he. Vang tha ho. Chingki si nang. Jongsi mehai kroikre pulote neli ke rong asar along dam nangkokpo. Chingvai nangkokpo. Si neli ke la-an avelo ningje. Damlo neli ta. Koson mati ko, nang lam arjulong phri ne. Ahok lo ma nang, katpon vek lo ma? Na mati ko, ke ning si dokde le, rong asor pachethang tap lo lahai ke. Ta, rong sia chethang phlup lo ko nang lam ke. Amuka ke, amuka ingjirpi an pondet pu chethang phlup lo. Laso ajoine si ongsar ke ne hem vang phlup lo, piso men do nangji pu. Alai ko. Nang rongsopi damjoi ne, eson lam nangphan nangthan ji puti. Pi lam ko? Alai ko, chu nang hale jorpa nangthon nang he, nang korpi he. Neke chorju phlum lo ti ko. Choklo ko nang pen chelon pi, nang piso men do ko, nang chelon pi laphan le chingki dun nang. De. Thalang di ko ho, alam jujil na, alam pajus na. Neke chorju detlo, anta nang thak lang mati ko, nang pathak sena. Nang thak nangji bo, nangtum school do rapelo bo ante, korpi pen nge. Nang hup dam dam noi kroikre di. Nang son he, katpon jui he. Tut, neke katpon kali ko. Nang chinilo ko, chethan hai he, nelo. Chenam ta nang ta pachethang ma nang ta ningje ta ningje pura, athik ve na. Amonit ta, nephan seng koi thulang. Neke bang rong chethan hur si karjulong chot ko. Ini thik ve na, ini la sarmar so buli. Lahai kalilo, cholo. Chenam ta nang. Korpi an pini na. Sarmar so pon hang veri de ko. Nemen bura pu aling le sarmar pon hang veri. Lahai kalilo ti ko la korpi aphan le potai no. Moham piso men dodun no. Ante na, dodun no. He, neke don di ning ke dokde le. Dodun apa nang di ko bahini. Sarpi. O Sarpi. Nasi damji lo ho. Nang man ho. O Sarpi. Aya. Ho. Aya, huso dak puchi ne mangta. Nang methang cheplang tang nak apotlo. Kopilo ne cheplang tang nak ke? Su u bu ante. Chingki thu tha, arloso banghini bangkethom chingki thu tha. Pholo bo, aphrang ma nangthanlo bo ne ik hai o pu. Phosetlo non ke nang. Oh, choklo ho, nangtum nangtheng ke choklo. Sitame hala nang ik jon ding ama murha adon me sa si nephan nangketheng. Oh. Neli ta chiklo pelo yo, ne thang ta jo. Nangsi sose ma. Nangjinso selo nangphan ne kechoklem si son pinak ke. Nangtheng hilang bahen ta. Tame ne pinang thilot na pachinai thengthe chotlo la anta. Nang pinang ma chinghon duk ve na. Chinghon duk pote lamsam pen nangkin he gai mata sukak bu. Aya. Lamsam pen nangchingkilo mati. Sodak. Komat Sardin lo? Oh, huda yo, huda, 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 huda. Konat hudak lo? Huda he, huda yo. Konat mati? Huda yo, huda Sardin. Non anta arloso contact number ta dopik lang di. Nang. Aya, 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 aya. Aya. Aya, aya, aya. Aya. Aya, chikak dak pu puta, chikle pu hai pik. Alang ta nangki-o kai ta kalilo. Ne longle phelang do-o pu ama kacherai pu tong pine. Aya, so. Kosonlo oi, i-ik ke, laso alam ke, nangkroidunde pinlang ke. Nangkroidunji bote. Kroi pulote me-ong chotpo. Athema ke, ahok alam kali mati. Ahokpet ke nang ta tepo ha ning hang di. Asap o ke doklo. Amonit ta chingki me-o. Bonsita, iti po aning abang, koson pune. Son pute ante nang tepo han than-amdet noi mati. Kosonsi kethan dampo? Pu kalilo, nang mo an lom chetong namdet no tepo aphan. Sonsi mepo bondi? Chok ante ne chetong dampo. I-ik aphan thanri de. Muge chok. I-ik ke itum aphanlo ako. Sita nangpane dap prang o. Chok, chok. Kosonlo po Samlong, nang-ong ke kroikre pin ke, piso men nangji tangho. Konatsi ne kemen unpo, ning chedok kali ya tili le. Ong sar ta nangmatha nangji mati. Chepalu re no. Ha ong su tangdetlo bo. Men dunpin khang yang o. Ba, piso kemen, piso kemen. Arju loi lo. Ho, alam chepa-ong nu ra nangnelo ho. Men dunpin khang jang o. Mo anut kaprek le chelong thekji ta kalilo. Ketebok het le hem pen tebok het le thang thelo men dun o. Plangple te ne men dun rongpo. La, so sap rata jo. Mo vangvepiklo. Mo nangthe chi-an me ta ho. Sar thekthe lang non anta. Oh, choklo. Men me te men me putang dere nang ta. Arju thekthelo laso so. Pi alam lo korpi nangkehang ke? Tepo, alam abang ke itum alam rong isi ta chethang phloplo, kekat rap pu. Chinilo neta korpi. Ong sar ta nephan penang an nangpulo. Sita itum ning chedok kali mati korpi. Te ning chedok kali pute kopilo dolang ke? Tepo, ne nangphan ison lam nangthanji pute. Pi alam lo? Ahokpet ke ne nangphan ning nanghang-o. Sita nangning arlo pitong matha ne, ne thang nangchinine. Nening arlo alam nangchethandet apot nangning oiri. Thangthe korpi, nangning alam chethanlo melo. Sita neke piso kemen lok nangdunde. Lapen ning chedok alam ne mathasi mathathe. Chok tepo, ne ik aphan chethan nangpo, itum kekat rap kali pu. Lapen nangphan ta nangpasik sakselo. Bong. Dar ha. Pilo ik? Pilo ik? Bong, nang cheplang chokche piklo. Nang ajoine rong isi ta nang arjupre tilo. Therak memelo. Ne ahok alam nangchethanpo pulote ik, sita nang china arjujedet ke. Ahok alam ke kopilo ne, karju nangji an ke arjulaplo, kopisi kenang la? Pu nete alam ta arjutha mati ik. To, nangchethan kopi alam lo? Alam abang ke lasonlo ti ik ho. Amatsi netum chevang dekthedetlo. So alam ke nang chinilo, ne ta chinilo, la ebong ta chinilo. Ta rong asor atum ke nang chinidunde. Alam si chethang pluplo pulo. Kopulang ik non ke, netum ke ning kachedok ta kalidet ke. Laso alam nangthanlo melo. Kalite neke rong asar pensi kedam pulo. Piso kemen nangdodun nangji pu alam ningje dam. Laso alam ke parnisi pen te ta nangthanpo pulo ik, nangsi arjujedet ke. To, choklo ante. Ne ta ning sedeng apotlo. Lapen bang alam karju apotlo. Ante ik hala netum hem chingvai dam alam puke kosonlo? Choklo, mo ne chingki dampo. Lake nangtum mathalo nanglo. Kalang ma ik. Korpi, pini aning alam nangchethan. Ne ajat ta thak un-e. Korpi kachingki no-o ta kali. Ne men un-edet matiklo. Korpi ajoine. Chalo Korpi, pini ke nephan chini kangkedet ma? Chinilo. Ante pisi nangchini kangkedetlo? Mate tumi ne nangpudun potong nangning oilak ma pilo Korpi? Ning oi ke oi e. Ne nangphan ison alam nangthan dakpo. Itum ning kachehang alam ke Chethan thedet si kemelo bon. Pi apotlo Sajir? Ne pine chokche dokok ma? Thang apot ta kali. Seta itum ke aphrang bihek pen ta classmate apotsi jirpo jirpi le dovet na. Koson Sajir? Ne ke nang mo pen ta nangkethak pabom pusi ning cheparong lo. Ta non ke jirpo jirpi pu. Ne ke jirpo jirpi pu ke do thekthelo. Nangning oi ri non, sitame ne ke jirpo jirpi seta chotpo. Sajir koson mati ho na. Ahut pen ke aning nangdok ta nangnak, dokde ta nangnak, lapu ke ne ke do thekthelo. Akuli lang pame midele. Ne mathalaplo. So alam jutun-elo. Lasi ne ong hem damjuipo. Eh, nang ong hem dampo he. Piso men dunvekpo he. Oh, kroichitlo rokong. Chubai pino bo. Arsi bak chumatun dak matre bagi kali bo. Ahoklo ne, kedamlo. Nang munpi vanve tik ne dak vangvelo hem. Dodun thekji pu hela so so, an ke selet oi pi. Chinine-detlo, dodun thek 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 ke mo apor si nangthanpo sabura. Nalo nangli dam ke? Tumi nangli neli hem kevang ahut piso men nang pute, lasi neli kevanglo. Choklo me nangli, nangli chedam ikjui no. Neli chedamde long sir. Neli hem chethan kang-alo. Neli piso men vekji. Choklo, choklo, nangli dam ikjui no. Nangne ong sir, neli ke piso men vekji. Ko neli dak pa damte nangli ingjirpi kepon.